PNTL hamutuk ho Komisaun Reguladora Arte Marsiál, KRAM, sei hamoos liafuan arte marsiais no rituais ne'ebé hakerek barak iha espasu públiku no bairru sira. Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres ba jornalista sira, segunda-feira ne'e iha Eskuadra Dom Aleixo, Aimutin, Dili. Governante ne'e dehan, presiza mós tiha hakerek liafuan arte marsiais sira iha parede sira iha Dili laran, inklui iha munisípiu. Tuir nia, ema sira-ne'e la iha konsiénsia no responsabilidade husi grupu arte marsiais no arte rituál maka halo hahalok hirak ne'e. Sériu, sériu, em termos de ita, oinsá para ita atu redús tiha. Ita la'ós dehan katak influénsia, mas ita redús tiha impaktus negativus de arte marsiál ne'e ba ita. Ita lakohi katak arte marsiál sai fali organizasaun ne'ebé bele hamosu fali ameasas ou instabilidade ba iha ita-nia komunidade nia leet. Ida-ne'e mak ita lakohi, mas ita, ho ida ohin ne'e, ho lansamentu ida-ne'e, ha'u ita tenke agradese ba iha KRAM, ho polísia, sira inisiativa para atu buka oinsá sira atu hamoos tiha para depois, para komunidade atu labele ona hamosu rivalidade ida ne'ebé maka nakloke. Para depois to'o ikus bele kria fali problema iha komunidade nia leet. Ne'e mak sira halo. Além ida-ne'e, ne'ebé husu ba ita-boot sira hotu, ita nafatin ajuda hela polísia, KRAM, ho sosiedade sivíl para atu oinsá ita hadi'a tiha arte marsiál sira-ne'e, para sira atu bele partisipa ativamente iha dezenvolvimentu nasionál. Enkuantu Komandante Operasaun Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, Superintendente Xefe José Soares konsidera ne'e inisiativa di'ak komandu hamutuk ho KRAM, inklui autoridade lokál sira, hodi apaga tiha hakerek liafuan arte marsiais sira-ne'e. Dia 23 de dezembro de 2024, inisiativa di'ak husi Komandu Munisípiu Dili, hamutuk ho prezidente autoridade suku sira, ho parte hotu, parte hotu, oinsá mak atu bele apaga letra sira, símbolu sira, ne'ebé mak indivíduu labarik sira hakerek iha parede. Ha'u hatene labarik sira la hatene. Sira ki'ik, maibé sira-nia kadernu, sira-nia livru, sira lee seidauk hotu. Sira hakerek seidauk hotu. Aproveita instrumentu sira-ne'e atu transmite matenek sira-ne'e iha nia fatin. Kuandu ita koloka fatin sira ne'ebé mak la loos, ne'e sala. Tanba ne'e mak inisiativa husi Komandu Dili, prezidente KRAM, nai xefe suku sira, ho kamada sira hotu ita halo limpeza. Limpeza ida-ne'e, ohin ita halo iha Dili, husu ba prezidente, autoridades, komandante munisípiu sira, eskuadra sira, iha territóriu nasionál, nune'e mós iha munisípiu, atu halo servisu ne'ebé mak hanesan, nune'e ita bele fó hanoin di'ak ba ita-nia alin sira. I ita labele limite bairru ida, suku ida, ne'e grupu ida-ne'e ninian. Kuandu hakerek ho liafuan sira-ne'e, grupu seluk bá, hanoin dehan grupu ida-ne'e, grupu ida-ne'e ninian, A ninian. Mas na verdade, labarik ki'ik sira mak halo ida-ne'e. Espera ida-ne'e loos, karik iha indivíduu ruma halo ida-ne'e, ne'e sala, labele halo ida-ne'e. Prezidente KRAM, Octávio da Conceição, reforsa, sira sei hamoos símbolu arte marsiais no rituais ne'ebé hakerek nakonu iha parede sira-ne'e. Saudações desportivas. Comissão Reguladora Arte Marciais, husi orientasaun Sua Excelência Ministru Juventude e Desportu. Servisu hamutuk ho Polísia Nasionál Timor-Leste, Munisípiu Dili, autoridade lokál, autoridade munisipais, autoridade postus administrativus sira hotu iha Dili laran, para atu hala'o atividade limpeza ba símbolu arte marsiais no arte rituál sira ne'ebé maka alin sira, joven sira, pratikante arte marsiais sira, arte rituál sira, hakerek iha parede sira, iha uma sira, ohin ita apaga, nu'udar dalan ida atu ita eduka malu, atu ita respeita ita-nia orden públika sira, atu nune'e ita labele kria kondisaun sira ne'ebé hamosu dezentendimentu pesoál entre ema ida-ida, sidadaun ida-ida, ou grupu ida-ida, no mós sira seluk, atu ita bele garante pás, estabilidade iha ita-nia rain. Atividade ida-ne'e mós KRAM koopera hamutuk ho autoridade munisipál sira, komandu munisípiu sira, iha nivel munisípiu sira, ne'ebé la'o tiha ona iha fulan kotuk, iha munisípiu sira, infelizmente, munisípiu Dili ohin mak ita foin hahú. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.